But i manawa ka peka ma ua a mea a luahine ke manawa but aloha wau iā ʻoukou a pau. I ka wā ʻōpiopio māua noho i ka kahakai a hele mākou e hana kekahi mea ma ka kahakai. Akā, ma laila nō koʻu ʻohana hana i Niʻihau, a i laila au e ulu ai. Hele ke kula, hele kahakai, hele pāʻani kinipōpō, hele kau lio, hele ʻohi pūpū. Nui nā hana ma Niʻihau. Hoʻolohe ʻoukou inā e ʻōlelo mai lākou he paukū a kā ʻoukou no kēia hālāwai a ʻoukou e hele nei i ka pule. A ʻōlelo lohe kula i kēia poʻe ʻōlelo mai ana, Ke hānau kēia keiki, kapa ʻia o kēia inoa, ke inoa kēia. ʻO ia ka inoa o ko. Līpepe. ʻOi ʻoe ka līpepe, holoi ʻoe a maikaʻi, hōʻī ʻoe ka paʻakai ʻeliu, ʻai ʻoe me ka poi o me ka ʻōpelu Kaʻu mea mamake e hui kou līʻau limu me ka iʻa. He ʻono kēlā ʻai ma ka poi me piha ka ʻōpū. ʻO kekahi wahi ma Heʻeia Kea, ʻohi mākou i ka nipu puʻu. ʻO ia kēlā ʻano ʻai mākou me ka kāmano, kāmano paʻakai. Noho lākou i Manaʻe. Noho mākou i Halakekua. ʻO mākou 14 keiki, ʻeiwa kāne a ʻelima wahine, keiki wahine, a 14. A ka ʻolo ano, ʻelua mākou. Tahiti pū nō me te aloha, aloha ē, aloha ē, ʻano ai te aloha. ʻAe, aloha nui loa a aloha ahiahi kākou a pau loa. ʻO wau ʻo Hailama Farden, a mahalo iā ʻoukou i ka nānā ʻana mai iā mākou kēia pō nei, ka lā ʻehā o Pepeluali, makahiki 2006. A Happy New Year iā ʻoukou a pau loa, no ka mea, ʻaʻole mākou ma kēia keʻena nei i Ianuali. A eia hou kākou i ʻākoakoa mai nei no ka hoʻomaka ʻana kēia makahiki hou me kēia polokalamu ʻo Mānaleo. ʻO kēia ka makahiki 11 e hōʻike ʻia nei kēia polokalamu iā ʻoukou a pau. A mahalo nui loa i ka poʻe kākoʻo kōkua mai iā mākou a me nā, ka leo o nā kūpuna. A ʻo ia nō ka, ʻo ia nō kēia ʻōlelo ʻo Mānaleo, ka leo o nā kūpuna kēia. A, a like me ka maʻamau, makemake wau e aloha aku i kuʻu poʻe hoa, hoa noho me aʻu, a ʻo Kumu Mele ma kahi ʻaoʻao. Aloha Kumu Mele. ʻAe, aloha nō, aloha mai kākou e, e ka lehulehu e nānā mai nei i kēia polokalamu o Mānaleo. A hauʻoli makahiki hou iā ʻoukou pākahi. Mahalo kēia hui hou ʻana o kākou a no ka hoʻonanea, hoʻolauleʻa nō hoʻi ka lohe ʻana i nā leo o nā kūpuna. A e like me kā Hailama i ʻōlelo ai, a ʻo kēia ka makahiki 11 i mau ai kēia polokalamu i hiki ke lohe ʻia ka leo nahenahe o nā kūpuna, a pēlā nō me nā kānaka i hoʻokumu kēia polokalamu, a pēlā nō me nā, me nā kūpuna, nā mānaleo i kipa mai a hōʻike aku i ko lākou ʻike, ka nahenahe o ko lākou leo. Aloha nō kākou. ʻAe. A like me ka maʻamau, na ko kākou kupuna nei, ʻo Kupuna McGuire, e hoʻomaka ana ka polokalamu nei me kahi leo pule. Aloha e Kupuna McGuire, pehea ʻoe? Aloha, maikaʻi wau. E ko mākou Makua i loko o ka lani, mahalo iā ʻoe i kēia pō maikaʻi. Mahalo no ko mākou olakino i kēia hoʻomaka ʻana o kēia makahiki o 2006. ʻO ʻoe pū me mākou kēia pō and alakaʻi ko mākou walaʻau ʻana, kūkākūkā i nā mea Hawaiʻi. ʻO ʻoe pū me Hailama me Melelani. A me ko mākou hoa kipa kēia man pō. Mahalo no ka lawe mai ʻana iā mākou i kēia pō me ka maikaʻi and mahalo no nā mea a pau. Kau pule kēia i loko inoa o Iesu Kristo. ʻAmene. ʻAmene. Pehea kupuna, ua ua pōmaikaʻi ʻia ʻoe e Kanakoloka kēia wā Kalikimaka i hala iho nei? ʻAe. Oh, maikaʻi nō. Maikaʻi loa. Maikaʻi. A like me ka ka leo pule a kupuna, a ua pōmaikaʻi hoʻi mākou kēia lā i ka loaʻa ʻana kahi hoa kipa a no Miloliʻi mai ʻo ia, a ʻo kēia ʻo ʻAnakala Walter Keliʻiokekai Paulo, a nui ke aloha, nui koʻu aloha no ia kupuna nei, a mahalo nui loa i ke Akua i kona ʻae ʻana iā ia e hele mai me kākou kēia ahiahi. No laila, makemake wau hoʻolauna iā ia, a laila, hōʻike ana kākou kahi wikiō ma hope o kēnā. Akā, he leo aloha kēia iā ʻoe, Uncle Walter, mahalo nui loa iā ʻoe ka hele ʻana mai. A mahalo iā ʻoe a me ʻoukou pau loa. Mahalo nui. Kali mai. ʻAʻole wau e walaʻau Hawaiʻi maikaʻi loa kekahi manawa e walaʻau haole. Akā, ʻaʻole pilikia no ka mea, ʻo ia ka hopena kākou a pau loa, kahi manawa poina kahi mea, kahi manawa hemahema, hemahema kākou a pau. ʻAno hemahema tū me kekahi manawa e mea nō. No, maikaʻi nō. Ma mua o ko kākou walaʻau ʻana me ʻAnakala Keliʻiokekai, makemake wau e walaʻau kahi mea A me ka leo hauʻoli, makemake wau e hoʻolauna kēia sēdē i puka iho nei ʻo Aunty Reverend Aida Keliʻiokalani Chun. ʻAkahi nō a puka kēia sēdē nei, a ʻo Aunty Keliʻi, he mānaleo ʻo ia, ʻakahi nō a ua hele mai ʻo ia mau manawa me kākou. No laila, makemake wau e paipai aku iā ʻoukou E hoʻolohe i ka leo nani, ka leo uʻi o kēia kēia leo kupuna ʻo Aunty Aida Chun. ʻAʻole ʻo ia i hoʻopaʻa kona leo no kana 40 a ʻoi makahiki. ʻO ia nō. ʻO ia ka mua i hoʻolauna i ke mele ʻo ʻAhulili ma mua, a kahi mau mele ʻē aʻe, a ʻai nō paʻa, paʻa hou ʻia nei ma kēia sēdē nei. Maikaʻi nō. A ka, ua hele iho nei wau kahi hoa, ka hoʻolewa kahi hoa ʻo Aunty Leila Kīʻaha a makemake wau hāʻawi i kuʻu aloha i ka ʻohana o Aunty Leila Kīʻaha. A ʻaʻole wau ʻike inā hiki ke Zoom mai a e hōʻike i ka poʻe nānā nei i kēia, pehea lā? ʻAʻole wau ʻike inā inā maikaʻi ka nānā ʻana pehea lā. A ʻo Aunty Leila he kumu ʻo ia ma ke Kula o Kamehameha ma ka ʻaoʻao puolo, ke mele Hawaiʻi. A ua ua nui kona aloha ma Hawaiʻi nei a ua haʻalele iho nei ʻo ia iā mākou nei. No laila, pehea ʻaʻole hiki paha iā lākou ke Zoom mai. Akā naʻe, eia hou kahi kupuna a me ka me ke aloha makemake wau e hoʻolaha i ka hala ʻana o kēia kupuna nei, kupuna mānaleo, ʻo kupuna Odetta Noenoe Kauakea o Kauakea o Hāna a Lanihaʻahaʻa. No laila, eia ʻo kupuna Odetta Kuaʻana. A hiki paha ke ʻike maikaʻi. Ua hele mai ʻo ia mau manawa walaʻau me mākou, a no laila, ke aloha nō iā Aunty Arlene Eaton a me nā, me ka ʻohana. A ua hīmeni ʻo ia. A loaʻa iaʻu kēlā B-roll, no laila, makemake wau e hōʻike aku iā kākou iā kupuna Aunty O, ʻo ia kā kākou kāhea ʻana iā ia, Aunty O. No laila, e ʻoluʻolu mai, e hōʻike mai i ka B-roll o Aunty O i ka walaʻau ʻana Aia kēia ma kahi Mānaleo, ʻAha Mānaleo 2002 paha. ʻAha Mānaleo. Pehea loaʻa ka B-roll mākaukau paha? Pehea lā? Aia nō a ʻike. A ʻo wau hele mai ka mānaleo a hoʻokahi manawa a kēia ʻelua. A kēia manawa ʻo wau hiki hele me kekahi me kekahi e walaʻau. A e walaʻau ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO au ua hānau i i Maui a i ka ʻāina o Hāna. ʻO au ua lawe hānai no kuʻu tūtū wahine me tūtū kāne. ʻŌlelo Hawaiʻi kēlā ka kēlā ka ʻōlelo i ka hale. ʻAʻale, ʻaʻale walaʻau kamali, ʻAmelika. Ua ha, ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Hele wau ka kula, a ke kumu e walaʻau iā, iaʻu, ʻo ʻoe ʻaʻole hiki i walaʻau a ʻAmelika, ʻaʻale, ʻaʻale hiki. So memena ʻo ia ala iaʻu, hele ana mai ʻo ia ala i ka hale. I wā e lawe wau i kona leo and and then kuʻu tūtū me tūtū kāne, tūtū wahine ma laila kekahi. Kēlā ka manawa ʻo wau e walaʻau ka ka ʻōlelo ʻAmelika. Kēia ʻōlelo, ʻōlelo Hawaiʻi, wau makemake nō nō hoʻi, but i ka hale, ʻaʻale ka poʻe walaʻau kēia ʻōlelo. So, kēia manawa inā wau hele mai me ʻoukou a pau loa, ʻoukou walaʻau ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo wau mamake wale nō. Nui. Kēia manawa, ʻo wau nui ka aloha no ʻoukou a pau loa, a inā hiki hou nō hoʻi i kākou a pau e hui hou. Mahalo. Mahalo. Hiki paha iā ʻoe ke alakaʻi iā kākou i ke mele Noenoe Ua Kea o Hāna? Hiki iā ʻoe ke alakaʻi? Noenoe ka ua kea o Hāna, kēlā kuʻu inoa Hawaiʻi. Ka inoa, kaʻu inoa ʻo Noenoe ka ua kea o Hāna Lanihaʻahaʻa. A inā wehi ʻoe kēlā inoa English, uh, the falling rain is finding its pathway towards the opening of heaven. Hīmeni ana wau kēlā, kēlā hīmeni, mele. Noenoe ua kea o Hāna, Hoʻopili o ka Mālualua. ʻElua māua i ka piko, ʻEkolu i ke ala lipo. Hoʻokahi manawa, noenoe ua kea o Hāna. Hoʻopili o ka Mālualua. ʻElua māua i ka piko, ʻEkolu i ke ala lipo. Mahalo. ʻAe, ke aloha nō i kēlā leo kupuna i pio, i pio. A pēia nō me nā kūpuna mānaleo i haʻalele iā kākou ma mua. A i ka mahina o Dekemapa, ua hala pū kekahi ʻo Maile Salanoa, a he ʻohana kaupiko ʻo ia, e? A ua hala iho nei ʻo ia kekahi ma Dekemapa, ʻelua kūpuna mānaleo. No laila, ke aloha nō i nā, e nā kūpuna, a mālama kākou no kēia pono o ka mānaleo kā kākou e hana nei kēia lā, a me ka hauʻoli, ke kipa ʻana mai a kēia kupuna nei ʻo ʻAnakala, ʻAnakala Walter Paulo. A i ka pō nei, ua hoʻohanohano ʻia ʻo Uncle Walter lāua ʻo Eddie Kaʻanānā, kupuna Kaʻanānā, hoʻohanohano ʻia lāua mai ka Honpa Hongwanji Mission, nā kēia mau mānaleo ʻelua, kēia mau lawaiʻa kaulana o Hawaiʻi nei me ka Living Treasures Award. No laila, ʻo ia ke kumu kona hiki ʻana mai. No laila, Uncle Walter, mahalo hou iā ʻoe ka hele ʻana mai. A hoʻomanaʻo wau iā ʻoe kuʻu wā keiki ma Waiʻanae, kuʻu wā liʻiliʻi ma Waiʻanae. A hana ʻoe me Kaʻanānā ma laila. Ka ʻŌpelu Project me Eric Enos mā. Eric mā. Yeah. No laila, lōʻihi ke kalaiwa a lele ʻana mai Miloliʻi a i ʻaneʻi i Māpunapuna, akā nui kuʻu aloha iā ʻoe a mahalo iā ʻoe i ka helena mai. Uh, mahalo. Uh, kuʻu manaʻo ma mua, e ʻike nō wau e lawaiʻa ʻōpelu, but ʻike nō wau e nui ka ʻōpelu i Waiʻanae, a he ʻōpelu a poʻe ʻōpelu, he hele lawaiʻa. No laila, a, a ua ʻike nō Eric, a, ʻo ia nō ua kahe aku nei wau ia. Yeah. A he loaʻa nō lākou i uka, ka kalo, a he kanaka me lawaiʻa ʻōpelu. No laila, hele nō au e kōkua. Lōʻihi, lōʻihi ʻoe me lākou? Yeah. 11 makahiki. A laila hoʻi ʻoe i Miloliʻi ma hope? No, ʻaʻole. Ua hele aku nei wau i i hana no ka World Bank a me ka United Nation i i i Western Samoa, oh, wow. Tonga, yeah. A hoʻi mai kekahi manawa, a hele wau e kōkua. Oh, maikaʻi. Pehea ka poʻe o Samoa, Tonga, loaʻa i kēia ʻano lawaiʻa ʻana like me kā ʻoukou ma Miloliʻi? ʻAʻole. ʻAʻole. No laila, hānau ʻia ʻoe ma, hānau ʻia ʻoe ma Kealia, e? E, Kealia i Kona. E, yeah. e, e. Kona Hema. ʻO ʻoe wale nō ka mea ʻōlelo Hawaiʻi, e, o nā keiki? A ma mua, ke ʻano nui ka poʻe kahiko. Mm. Yeah. Mm -hmm. But kēia manawa, ʻaʻole. ʻAʻole poʻe walaʻau Hawaiʻi. Mm -hmm. Ua kamaʻāina wau i kou kaikuahine ʻo Holloway, Maria, yeah. lāua ʻo uh, kou ka, uh, kaikaina ʻo Puhi, Puhipau. Puhipau. E, e naʻe, ʻaʻole hiki iā lāua ke ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah. ʻO ʻoe wale nō yeah. ma ka ʻohana, yeah. e, hiki yeah. ke ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah. Pa ʻohana nō lā, nō lākou. E, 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 e. No laila, uh, ua ulu a nui ʻoe ma Kealia? A i ʻole neʻe ʻoe i Hoʻopuloa? Oh, uh, ka manawa, uh, what? I think 70 makahiki. A neʻe nō mākou i mai Kealia i Hoʻopuloa. Oh. A kuʻu māmā, ʻaʻole male, but uh, e kana kāne e ʻohana. ʻOhana o o Kawaʻauhau. Oh, yeah, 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 yeah. Kēlā ʻohana. Yeah. See, kuʻu māmā... Elia ma, kamaʻāina ʻo ia Eli. Eli, Eli, yeah? Eli, lohe nō wau. Yeah, yeah, yeah. yeah. He mānaleo ʻo ia ma mua kekahi. Uh, kuʻu uh, tūtū, uh, Kuʻu māmā, kana māmā ʻo Kauka, Kauka Kawaʻauhau. A ʻo Paulo, a kana, he aha lā, auntie. ʻOhana nō lāua. Yeah. Akā, kou, kou mau kūpuna ma no Miloliʻi? No Kona? No, no, Kealia. Kealia. Yeah. Kealia, Honokua. Honokua o nui ka ʻohana, Paʻahau. Yeah. And ʻAlikapāpā, Kauka, Kawaʻauhau. Nā Kawaʻauhau pau loa, nui, nui ke, kēlā ʻohana. ʻOhana ʻoukou a pau loa. ʻOhana ʻoukou a pau loa. Yeah. Ah. A ua hai, ua ʻōlelo mai ʻoe iaʻu no Ho, Hoʻopuloa. Ua hele aku ʻoe i ka lawaiʻa ʻana. Ma waho o Hoʻopuloa. Akā ua noho ʻoe ma Hoʻopuloa kekahi? Yeah, yeah. Ah, kēlā wahi pau, pau i ka pele, eh? Pele, yeah, pau ka ʻai ʻia nā tūtū pele. Yeah. A hoʻomanaʻo ʻoe kēlā wā? Keiki ʻōpiopio ʻoe a kēlā yeah, manawa? Yeah, 70 makahiki kēlā manawa. Yeah. No laila, noho ʻoe i Keālia, a laila piha iā ʻoe ʻehiku makahiki neʻe i Hoʻopuloa. Mm -hmm. ʻAe. A pau ʻo Hoʻopuloa. A, at, ʻekolu makahiki I think noho mākou i Hoʻopuloa. Oh. Pau neʻe mākou i Miloliʻi, ka hale o Paulo. Ah. Yeah. Na wai i aʻo iā ʻoe ka lawaiʻa ʻana? A, kuʻu I generally call him uncle. Mm. Yeah. A he kuʻu pāpā. Yeah, yeah, yeah. yeah. Na ko ʻanakala uh, i aʻo iā ʻoe. Yeah, ʻo ia one, he, hele wau e lauaʻe me ʻo ia. Mm. A he keiki wale nō ʻoe yeah, kēlā manawa, but, yeah? Oh, ʻike ʻo ia, maikaʻi ka ʻike, lauaʻe. Lauaʻe heʻe, lauaʻe uhu. Yeah. Uhu? Uhu, yeah. Pehea ka lawaiʻa ʻana o ka uhu? Wa. ʻAʻole me ka makau, eh? No, me ka, ʻaʻole, ʻaʻole me ka makau, me ka ʻupena. ʻUpena, eh? Yeah. Loaʻa ʻoe, hele ʻoe e luʻu no kekahi uhu. E. Ma ka pō? No, lā. I, i ka lā. E. A, a, oh, what do you, you spear ʻO, one uhu. ʻO, ʻo i ka uhu. Yeah, E. uh, ʻo i ka uhu. E. Yeah. ʻAʻole i, i, i ka poʻo. E. I ka kino. E. Ma kai o ka piko, alo piko, ʻōpū paha? Yeah. ʻAʻole. ʻAʻole ka ʻōpū. Ma hope make. ʻO, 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 ʻo. A, loaʻa ʻoe hoʻokahi. E. Nākiʻi ʻoe ka ma kai o ka waha i lalo o ka waha me ka pōhaku. Oh, hoʻokuʻu ʻo ia kēlā wahi loaʻa e uhu. Uhu mamake hakakā kekahi manawa. So, ʻike ʻoe i kēlā uhu, kēia uhu, ʻo wai lā kēlā? Yeah, hele mai ka uhu, nahu i aku. Ah, a paʻa ma ka ʻupena. Na, now, uh, you put the ʻupena. Yeah. Iā lākou e mea hakakā nahu yeah, aku yeah, yeah. kahi mea. So, drop the ʻupena in the water, i, ka, i lalo. ʻAe. And ma hope a hoʻokomo ʻoe i ka uhu the one you caught yeah. in the center. Ah. Uh, then you hoʻowalewale. Oh. And ʻike kēia uhu. A hele ʻoe i ku i loko ʻupena me hakakā me kēia uhu ua Kēlā ʻano maunu e pā kēnā. He ʻano maunu paha, he kēlā decoy. So the uhu, hele ʻoe i loko, huki ʻoe i ka kaula. Yeah. Yeah. A ua paʻa maila. Loaʻa kekahi ʻano ʻeke paha, a Yeah, paʻa. yeah. ʻAno ʻupena but loaʻa ka mea lōʻihi, eh, the bag. Yeah. Huki ʻoe a see the the uh, the ʻupena is uh, with uh, uh, with the ʻohe, you know the, oh, okay. the, the bamboo. ʻAe. ʻOki ʻia maybe quarter inch like that. And hoʻopaʻa ʻia like this. Okay. Maybe two feet this side, ʻelua, two feet, two feet, you know, four feet, four feet. ʻO ia kēnā ma mea ma lalo. Yeah. And hoʻopaʻa ʻoe i ka ʻupena. Mm. Hu, he hana nui paha kēnā? Yeah. Oh. Akā inā ʻono ʻoe i ka uhu a pono, eh? Yeah. Pehea, loaʻa ka uhu ma Molokaʻi? ʻAe. Hana, pehea ʻoukou lawaiʻa i ka uhu? Kiloi ʻupena. Oh, oh, hoʻolei ʻupena. Kekahi manawa, me ka. ʻohe. Yeah. Kou manaʻo, pehea ka, ke ʻano o ka, ka uhu, a loaʻa ka pānūnū kekahi, yeah? Yeah, yeah, yeah. Uh, I hate, hard to say it, but uhu, red for red. Mm. And green for green. Yeah. Akā, ʻo ka pānūnū, loaʻa ka niho, eh? Yeah, yeah. A ʻo ka mea, ka uhu, ʻano ʻokoʻa kona waha, yeah? Yeah. Yeah, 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 yeah. Oh, hoihoi, ʻaʻole wau i noʻonoʻo pehea e lawaiʻa ai ka uhu, no ka mea kēia mau lā, hele ka hale kūʻai a kūʻai ka, ka uhu, a hele ka mea ʻaina, mea hale ʻaina Pākē a ʻoka i ka uhu māhuhu ʻia. So, kekahi manawa, Loaʻa ʻoe 20 like that. Ah, yeah. Yeah. Hiki nō. A lawa no ka ʻohana holoʻokoʻa. Yeah, yeah. Na kekahi, kekahi poʻe mamake e lūʻau, eh? Ah. ʻO kāu iʻa punahele ʻo ka ʻōpelu? ʻO kāu iʻa punahele, ʻo ka ʻōpelu paha? ʻAʻole. He aha nā? Akule paha. Kāu punahele, ka makemake loa, ʻono loa iā ʻoe. A, ʻōpelu. ʻŌpelu. ʻŌpelu maka, ʻōpelu hoʻo, mea, kaulaʻi. Yeah, ʻai maka. E. ʻO ia nō. Koʻu kupuna kāne, makemake ʻo ia hana palu. Yeah. Hana palu a me ka ʻōpelu. Yeah. A waiho hoʻokahi lā pā. Yeah, hoʻokahi lā. ʻOkiʻoki ʻo ia, miko, yeah. Miko. A ʻai ʻo ia kēnā, oh, ka walewale, ka ʻulaʻula me ke koko. But, uh, inā ʻoe ʻoki, uh, ʻoe koe ʻoe me ka puna, yeah. you know, or me ka pahi. Yeah. So you, you ka iʻa, ana, ka ʻiʻo, ʻiʻo, ʻiʻo wale nō. Yeah. Oh, maikaʻi, because a, lo, a, e, ka iwi a, hoʻopoloke, you know, the iwi put all the iwi i loko. ʻO ia, ʻo ia ke kaila āu makemake ai. Yeah. Ah, ʻo, And kaulaʻi too. Kaulaʻi you know. Oh, oh, yeah. ʻO ia ka, yeah. Minoliʻi, ka manawa nui ka ʻōpelu. Poʻe hele lauaʻi a. Ka makahiki, uh, he aha lā ia ka October. Ah. Okay. Hele mai ka moku. Mai Honolulu mai. Oh. Ka moku o Hawaii. ʻO Hawaii kai nō ka moku? Yeah. Oh. Ma mua o Cloudine. Oh. Yeah. Hele mai, Minoliʻi, nui ka koa i, i, i uka. Uh. A CQ up, CQE hop. No, it's his business. Yeah, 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 yeah. Own, oh, he no, ʻaʻole he, oh, pehea lā kēlā ʻāina, I think, no ka poʻe Hawaiʻi. Yeah, yeah, yeah. But he, but he, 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 he have a koa mill and a, a ʻōhiʻa mill. Oh. So, he ʻoki kēlā koa, yeah, lawe mai i lalo me ka truck. Truck. I ka uapo. Yeah, yeah. Oh. A mea nui. 30, 40 feet long. Ooh. A kēlā manawa, hele mai ka moku, ka poʻe nui ka ʻōpelu. Mm -hmm. A they take Honolulu. Mm. A hoʻokahi hale kūʻai i Honolulu, a i, a i, ʻo ia i King Street, between uh, Kekaulike and River Street. He hale kūʻai ma laila. Yeah, hale kūʻai. Oh. Uh, he kūʻai all ʻōpelu. Oh, yeah. Yeah, loaʻa ʻoe, maybe, a kekahi manawa, kekahi ʻohana, oh, 30 oh. ka ʻau. Yeah. Oh, 30 ka ʻau? Yeah. Oh, nui. Yeah. Nui. Yeah. 30, 20 ka ʻau. Huh. Nui kēlā. Hoʻokahi ka ʻau. Equals 40 fish. Yeah. Inā moloʻo, hoʻokahi kālā, hoʻokahi kaʻao. Hoʻokahi. ʻO ka ʻao? Yeah. Hoʻokahi kālā? Yeah. Ho, 40 iʻa e. Hoʻokahi kālā. Kēia manawa. ʻUmi kālā. Pākahi. ʻElima wale nō. ʻElua kālā hoʻokahi ʻōpelu. Hoʻokahi manawa hele wau i Kona ʻO kēlā manawa i hele mākou ka manawa hope. Kāhea wau kuʻu kikoʻeke and huli ʻo ia i ka ʻōpelu naʻu. Hoʻokahi kaʻao 50 kālā a ʻoi. Maikaʻi nō kēnā, kēia lā, maikaʻi kēnā. Akā naʻe, kēlā no Kawaihae paha, ʻeā? Kawaihae a uku lākou, kūʻai lākou. Kona. Ma Kona nō? Yeah. Kēnā ʻohana ʻo Leslie. Yeah, ʻike nō wau iā Leslie mā. Yeah. Bobby, Kanapāpā. Makemake wau e kono iā ʻoukou inā he mau nīnau paha, ʻai paha ʻo ka nānā nei, nānā nei iā kākou kēia ahiahi, pehea lā, akā, makemake wau kono iā ʻoukou e kelepona mai inā makemake. ʻO ka lā ʻehā kēia, mai poina, no laila kani ola ʻia nei kēia lā, a lā ʻehā o Pepeluali kēia. Ka helu kelepona, ka helu kelepona, walu, kolu, hā, lua, walu, walu, ʻono. 8 3 4 2 8 8 6. No laila, mai poina ke, ke kelepona mai kēia ahiahi, ʻaʻole kēia pule aʻe. Maikaʻi. ʻAe, no laila, a minamina, ʻaʻole kamaʻāina nā keiki kēia, kēia mau lā kēlā hua, mau huaʻōlelo like me kaʻao paha. No ka mea, ʻaʻole hoʻohana ʻia kēia mau lā, kēlā mau, yeah. Pound. Ia hana ʻia ma ka pauna, ia? Yeah, me ka pauna. Yeah, yeah, pololei, pololei. ʻAʻole kaʻau. Yeah. A ma muli paha o ka nui paha o ka iʻa, ka liʻiliʻi paha o ka iʻa, akā ʻoi aʻe paha kēlā kaʻao, loaʻa nā ʻano mea like ʻole, he kaʻao, he kaʻao nō. ʻAʻole hopohopo i ka nui o ka pauna. Nui liʻiliʻi pēia lā. Yeah, 50 kālā, 50 16 kālā hoʻokahi kaʻao kēnā manawa i kūʻai. Yeah, ke manawa pipiʻi loa. Pipiʻi. Hoi, o loaʻa kahi hoa ma ke kelepona. Oh, maikaʻi. Aloha nō. Aloha. Aloha. Aloha nō. Ui. Ua lilo paha? Ua lilo. Aloha. Pono e hoʻonui ka leo, ʻaʻole hiki ke. ʻAʻole hiki ke lohe. ʻAuē. Aia nō kahi hoa i kelepona mai a inā e. Ua ana pilikia paha ka leo. Ia pilikia kēia lumi nei. Ok, hoʻāʻo, hoʻāʻo hou ke ʻolu. Kelepona hou mai ʻoe. Maybe a kau ka helu kelepona hou a hiki ke nānā ʻia ma ka TV a kelepona hou mai. Ua, ua kamaʻilio wau i kēlā manawa o ka ʻAha Mānaleo i mālama ʻia ma ke kakahiaka ma Kamehameha ma mua o ko mākou hele ʻana i ka hōkele o Ala Moana. A ua walaʻau wau me, me ʻAnakala Eddie Kaʻanana, a he, he waʻa koa ko mākou e kiakahi ma ka hale waihona puke. A iā ia nō e ʻōlelo ana, ua ʻōlelo ʻo ia, oh, ma Miloliʻi, he, he ʻohana, a he waʻa ko ka ʻohana, nā ʻohana pākahi, a ʻo ka manu paha, ua, pēlā nō i hiki ke maopopo ai no wai kēlā waʻa. Ma muli hoʻi ke ʻano o ka, o ka waʻa, hoʻomanaʻo paha ʻoe i kēnā, iā ia nō e ʻōlelo ana, ua hele ʻo ia i kahi hōkele ma Kona, ua ʻike ʻo ia i kekahi waʻa, A ua hoʻomanaʻo ʻo ia, maopopo no kēlā kahi ʻohana no Miloliʻi kēnā. I ma mua ua mālama ʻia me kēnā. ʻIke nō, you know, ʻo Kaʻananā mā, Paulo mā. He aha ke ʻano o kou manu, o kou waʻa? He waʻa ko ʻoukou e? Yeah. Ma mua loaʻa nō, ua kōkua nō wau i kalai ka waʻa. Yeah, kuʻu hana, hana Pehea lā, oh, me ka ʻōpala, you know, you, all the shavings you collect, throw away, but. A nāu i kālai? Huh? Nāu? No, ʻaʻole, ʻaʻole. Kou kupuna mā? Yeah. Oh. He, he waʻa koa nō ia? Yeah, ke waʻa koa. ʻEkolu, ʻekolu waʻa kēlā manawa. A Paulo wale nō. ʻO ia me kalai ka waʻa. Oh. They, during my time. Yeah. Only ek, yeah, ʻekolu waʻa was built. Wow. Yeah. A kēnā mau waʻa, ua pau loa a loaʻa kēia manawa, pehea? Pau? Pau kēia manawa. Ma hea, ma hea nā waʻa? No ka mea, nui, ʻaʻole hiki ke, like me kahi ʻōpala inā he ʻōpala iki ke kīloi, akā ʻo ka waʻa, nui. Pau ka kūʻai ʻia. Oh, kūʻai aku. I ka hotel. Oh. A ma laila nō, ʻO ia nō ua, paha ua, kēnā. ua ʻōlelo ʻo, ʻo ʻAnakala Eddie e pili ana kēlā kona kipa ʻana i ka hōkela a ua Kamehameha ʻike ʻoe i Hotel. kai, Yeah. ʻAe. ʻike ʻoe i kahi mea. Hotel pau loa. Yeah. Oh. ʻO ia nō kona ʻōlelo, oh, he waʻa miloliʻi nō ia e noho ma ka hōkele. Yeah, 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 yeah. Ia. He waʻa ko ʻoukou ma Molokaʻi. Ke manawa loa nō au a mākou, hoʻokahi waʻa. Oh, maikaʻi. Nā. Kekahi poʻe loaʻa ka waʻa. Yeah. Ko ʻoukou waʻa kēia manawa? Yeah, pa, Hana ʻia me ka... ʻawa hui, paʻa pono. E. Yeah, loa nō. A ʻo ia ka lawaiʻa? A he koa. Yeah, yeah, yeah. Albizia, kēlā oh, lāʻau haole. Oh. Akā, ʻo ia ka waʻa a ʻoukou holo, holoholo ai, e? Yeah. E. A he mīkini, ʻaʻole holo me ka mīkini. Oh, hoe. Oh, hoe. Hīhā. Maikaʻi kēnā. Um, hānai ʻoukou ka, ko ʻoukou uh, ʻōpelu me ka Me ka pū. Pū. Ka palaʻai. Pala, pū palaʻai. ʻAe, ma mua, kalo, nui ka kalo, ka mākou ʻohana. A, a palaʻai, yeah, kēlā manawa. A kēia manawa, hiki nō e uh, oatmeal. Oh. Oh, Kuke ʻoe ka laiki. Ah. ʻO ʻo ia paha ke kumu o ka nui o ka ʻōpelu ua hānai maikaʻi ʻia, eh? A hele a momona. A me ka pea. Oh. Pea ʻōmaʻomaʻo. Kēlā, ka avocado. Pea Yeah. Hawaiʻi. Oh. Wow. But, you, you see, kapu, has a kapu, loaʻa nō kapu. ʻAʻole hiki ʻoe uh, hana ka palu iʻa. Oh, ʻae, ʻae, ʻae. Yeah. You cannot use fish bait. Yeah. It's kapu. But hana ʻia ka ka lau pa ka mea, well, ke kalo ka ka ʻai, eh? Kalo pū kāu ʻōlelo ka ka oatmeal a kēlā mau palaoa paha? Yeah, palaoa. Yeah, maikaʻi. Hiki nō. A me ka laiki. Yeah, hiki nō. Yeah. Yeah. ʻAʻohe ʻiʻo. Pipi paha, puaʻa. Oh, no, ʻaʻole. hiki, eh? ʻAʻole hiki. Kapu. ʻO ka ʻai wale nō. Yeah. Pehea ka maiʻa? ʻAʻole maikaʻi, eh, ka maiʻa? ʻAʻole. Yeah, but hiki nō. Yeah, ʻano ʻaʻole pala maikaʻi, eh? Yeah. Yeah. Yeah, ʻano paʻa, eh? Yeah. ʻO kahi mea hoihoi aʻu i. Waʻu. Waʻu i loko ka. Pehea ka niu, kekahi poʻe hana i ka niu, a waʻu. A, ʻaʻole, nui ka hana kēlā. Boy. Yeah, but uh, kalo, yeah, me ka kulu. Ulu. Ku, ku, uh, see, I, I poina now. ʻIke nō wau the inoa. Yeah, yeah, yeah. The, the one we have for scrape. Uh, I don't know, poina wau, yeah. Pehea ka ulu hiki? ʻAʻole loaʻa, ʻaʻole loaʻa ea ma Miloliʻi. Ua ʻaʻole loaʻa, but hiki nō, yeah. I kuolo, yeah. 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 Ua, ua lohe wau i ka pō nei, ʻo ia kekahi o kāu hana i kēia manawa. Ma mua, ua hana ʻoukou, ʻeā, hānai, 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 a manawa kūpono, manawa ʻaʻole loaʻa ke kapu hiki nō ke, ke lawaiʻa ʻōpelu, a ʻo ia kāu hana i ia mau lā, makemake e aʻo hou a hoʻomau i ia hana i kēia manawa. Kuʻu kupuna kāne Tuaʻa Sing ma Lahaina, noho ʻo ia kokoke ma ka māla, uapu o Māla. Kona wahi ʻai kona hale ma, i loa, kokoke loa i ka kai. Nā piʻi mai ka kai, piʻi ka kai ma lalo o ka hale. Oh. And kohu um, you know, ulu ka mangrove. Mm. Oh, oh, yeah. And, Kukua no ka lā. Yeah. And then uh, hele ʻo ia, kuke ʻo ia ka pala a ka pū, and then ʻelua manawa a, a ma ka a wanaʻao ma ka ʻauinalā ahiahi, hele ʻo ia hānai i ka and hele mai ka, you know, hele mai ka lako loa ka ʻōpelu. Oh, ʻae. Laka. Kela lako loa, nui ka ʻōpelu, ke Yeah, ka and mamua. hamai, hānai ʻo ia. Yeah. And ka manawa kūpono, hele ʻo ia me kona moʻopuna, moʻopuna kane, and kuʻu lākou. Ah. Huki and nā poʻe a pau ʻike lākou a he kanaka ʻōpelu, lawaiʻa ʻōpelu ʻo ia. Hele lākou kōkua, hoʻi lākou me ko lākou pūʻolo ʻōpelu. And ʻEhia, ʻehia, ʻehia kēia wahi? Lahaina. Ma Lahaina. Lahaina, Māla. oh, okay, okay, Māla. okay. Māla. Kamaʻāina wau kahi mau hoa lawaiʻa o Lahaina. Uh, ua pau, ua, kēlā mau kanaka ʻelua aʻu i walaʻau ai, ua pau lāua i ka make. Kekahi piha Kepanī, kekahi Hawaiʻi. Eia naʻe, ua akamai kēnā Kepanī ke ʻano o ka Hawaiʻi, ka lawaiʻa ʻana. Yeah. A ua haʻi ʻo ia iaʻu pili ana nā moʻolelo pili ana i kēlā, ke koʻa me ka hana, a me kahi manawa hana lākou i ka huki, like me ka huki lāua kēlā ʻano mm -hmm. hana. A eia hou kekahi, ua walaʻau ʻo ia, no, ua hōʻike mai ʻo ia, hānai ʻo ia i ka puhi. A ua haʻi wau iā ia, eh, nā, a pau kēlā mau lā. No, hōʻike wau iā ʻoe, no laila, hele kēlā pō, hele ʻo ia hānai i kāna mau puhi, hele mai ʻelua puhi. ʻElua puhi hānai ʻo ia i ka puhi. Ua ʻike maka wau i kēlā hana. A kēia poʻe lawaiʻa like me kēia. Maopopo iā lākou, akamai lākou, pono e mālama i ka mea i loaʻa, hānai, a laila loaʻa ma hope. Yeah. Ke, ka hapanui o ka poʻe kēia mau lā, nā keiki paha me ka poʻe hele mai mai kahi ʻāina ʻē aʻe, makemake lākou, lawaiʻa, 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 a nele. A i ʻole, hele, hele lākou me ka manaʻo, a hoʻohana wau ia ʻano hānai, hānai a lawaiʻa i kēlā manawa hoʻokahi. ʻAʻole hele hānai a haʻalele, mālama hānai, a lele ka wā kūpono, hele a mea. Yeah, oh, uh, pilikia ʻo ia because uh, hoʻokahi pō hele ʻo ia i ka hale pākea Yeah. ke pāʻani mahjong. Hoʻokahi pō ua kuʻi ʻia ʻo ia ma ka, me kekahi kaʻa. Holo malū kēnā poʻe, ʻaʻole ʻike ʻia ʻo wai ka mea i hana like pū me kēnā and ua loaʻa ʻia ʻo ia ma ka ʻaoʻao o ka alanui, ua make. Oh. Yeah, hit and run. Aloha ʻino. ʻO kuʻu wā, kuʻu wā keiki, hele aku au, like me kāna i ʻōlelo, hānai koʻu hoahānau i ka, ʻaʻole e ʻanae a pua wale nō. Kahi lā, hele au, iho au kahakai, oh, nui loa, hele aku au me ka kāmākoi. Kāmākoi wau i nā pua, no laila, maikaʻi ka palai ʻana i ʻai ke poʻo o nā mea a pau loa, ʻeā, a palai pono, ʻeā, ʻai maikaʻi. A, loaʻa, lawe aku wau ia, ē, aia wau i kuʻu hānau, ē, mea hana, oh, ʻo ia kaʻu mau pua aʻu e hānai nei, makehewa ʻoe. Hopu ka iʻa. Eia, hiki ke hōʻike hou ka helu kelepona, maliʻa paha, kelepona hou mai ana kekahi hoa Kalawai. No laila, ʻo ia nā haʻawina āu e aʻo nei i nā keiki kēia mau lā, ʻAnakala Walter. He aha kēia? ʻO ia nā haʻawina āu e aʻo nei kēia manawa i nā keiki. Yeah. Pehea e mālama. Yeah. But ke manaʻo ke poʻe keiki, ʻaʻole i ma ke pāʻani wale nō. Yeah. Yeah, kekahi manawa, kuhia, walaʻau kamaliʻi, mamake ʻoe e hele ʻōpelu? ʻAʻole. A hāʻawi wau iā ʻoe, ʻelima kālā. ʻAʻole. ʻAʻole mamake. ʻO ia ka hopena o kā kākou poʻe keiki. ʻAʻole lākou makemake a ʻo ka hoka ka loaʻa ʻana. Akā naʻe, inā, inā pono kēia poʻe keiki e maopopo a ʻike. Ke aʻo i kēia ʻano hana o ka lawaiʻa, hiki ke hānai a nui, ke loaʻa iā ʻoe ka ʻohana, a pilikia ke kālā, hele ʻoe lawaiʻa, hiki ke loaʻa, e loaʻa iā ʻoe ka ʻike, ʻo ia ke kumu, a aloha ʻino kēlā ʻano hana. No laila, ma muli o kāu hana nui me ka kaʻanānā hana nui, me ka mālama ʻana i ke ʻano o ka lawaiʻa, ka mālama ʻana i nā hana like ʻole, kā ʻoukou hana, ua mahalo ʻia me kēia Living Treasures Award. A he aha, he manaʻo paha kou no kēnā? Uh, I, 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 ʻaʻole ʻike. He mea mahalo kēlā iā ʻoe i ka nui o kāu hana maikaʻi. Oh, yeah. Well, ʻaʻole ʻike nō wau e kēia treasure, living treasure, uh, ua issue nei iā mākou, you know. So, I, ʻaʻole expect anything, yeah. Akā maikaʻi, you know, he mea maikaʻi kēia yeah. i ka Kuʻu hana nō kēlā, see, I, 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 uh, mamake kōkua kekahi poʻe, yeah. yeah, manawa a pau. Yeah. Yeah, ʻaʻole ʻoe noʻonoʻo, a hana wau kēia a loaʻa kēia, hana wau kēia loaʻa. ʻO ia kāu hana maʻamau me ke aloha i loko mm -hmm. ou. Pololei. Uh, ʻo ia ke kumu, hauʻoli wau i kēia poʻe o ka Honpa Hongwanji, ko lākou ʻike i kāu hana nui. Yeah. Ko lākou mahalo ʻana iā ʻoe, yeah. iā Kaʻanānā, iā lākou a pau, nā ʻeono. Yeah? Yeah. Kekahi manawa i nā hana no, no ka World Bank, uh -huh. kekahi manawa United Nation, hele nō wau kōkua. Wau me kēia a me ʻelua māua, mm. Richard Kinney. Oh, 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 oh. ʻOhana o Kinney mā. Yeah, yeah? yeah. Māua. Alo, nei nei, hele mai kēia person. Lawaiʻa ʻo ia me mākou ma mua, ma mua loa. Hele aku nei mākou i Marquesas. Mm. Mai Hawaii mai, haole, haole. Mm. Peter Wilson. Mm. I 1952. Mm. Hele aku nei mākou i Marquesas. A ʻo ia, ma, afterwards, he hana no, no i Palau, mm. kona hana. Ma hope, the World Bank, kāhea mamake ʻo mākou ʻelua poʻe lawaiʻa. Poʻe hiki nō e lawaiʻa, ʻaʻole poʻe me ka PhD o pehea lā. Pole, pole. A okay. So, he name, he name both of us. Yeah. Kā mākou inoa. Yeah. Ah, okay. Then we would uh, have to bid for the job. Mm. Oh, he hana maoli yeah. kēia. Yeah. Ah. Hana nui. Yeah. So, nui ka poʻe Makemake kēlā hana. Uh, yeah. Fiji, yeah. Amerika, Japana. Oh. They all put in. Oh, but, and ours was pipiʻi loa. Uh. But loaʻa nō ka hana. Maikaʻi. Pehea ka lōʻihi o ka hana? Mau makahiki? Oh, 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 hele ʻoe hoʻokahi manawa, maybe ʻekolu makahiki, I mean, uh, mahina. Mahina. Ah. Yeah. Kekahi ma, ʻehā, hoʻi mai, ma hope hele hou. Mm -hmm. Yeah. Keakini. A he kanaka lawaiʻa ʻo ia Oh, kekahi, yeah, eh? yeah. Yeah. Loa nō ʻo ia ka waʻapā, lehua. Oh. Ua hāʻule, I don't know, ua haki, I think, went on a reef. Oh. Pau. Ua make nō ʻo Kini kēia manawa ia. Yeah, māua. So I'm going to explain a little bit in Haole because easier for me. Now, loa nō wau ke uh, information mai pila mai kēia manawa. Ma mua ka lākou average catch in the Republic of Maldives, 80,000 thousand, uh, 80,000 metric ton. Wow. Uh, it's not a short ton. Metric ton is ʻelua kaukani, ʻelua haneli, I think 4.6 pauna. Oh, wow. It's more. Yep. Wow. And kēia manawa, the average catch is 100 e, yeah, hoʻokahi kau, no, haneli, 100 ʻekolu uh, metric ton. So the average kēia manawa is 20, around 23,000 metric ton. If you kakau or figure out metric ton, it come out to 50,600,000 pound. ʻO ka makahiki? Yeah. Kēia manawa. Ke hoʻolilo aku nei. Yeah. Loaʻa a. Wow. That's the average. Nā makahiki a pau. Oh. It's that area. No ia. Kēia manawa a i ʻole kēlā manawa? Kēlā manawa, Kēlā yeah. manawa. Kēia manawa emi paha, ʻeā? No, no. ʻOi aku? Yeah. Oh. Kēlā wahi nui ka iʻa. Wow. He aha ke ʻano iʻa? ʻAku. Oh, ʻaku. Yeah, they get about 2,000 waʻapā. Yeah. Wow. Kēlā iʻa hana me ka makau, a? Yeah. Me ka ʻohe. Ka ʻohe. Yeah. Akā, kā ʻoukou hana me kēnā, hana ʻoukou me ka ʻupena? ʻAʻole. ʻO he makau. E, with the kamakoi. ʻO kamakoi. Yeah. Ah, kēlā ʻano mea ʻOhe, me ka... ʻohe, ʻohe. He aha ka huaʻōlelo o kēlā ʻo nuʻu paha? ʻOle, ka nuʻu, ka nuʻu ʻole. Ka barb. Kēlā... Yeah, yeah. ʻAʻole loaʻa, e. ʻAʻole Yeah, loaʻa, e? yeah. Laila hana a huki. Barbless. Yeah, yeah, yeah. Oh. A hoʻomanaʻo wau kai lā, no ka mea, kahi manawa holo ka, ka halalū, a? A ʻono mākou i ka halalū kahi manawa, hana mākou. I kēlā manawa nō, ʻekolu makahiki aku nei, ua holo ka ʻalalauā kekahi. Ua lohe nō mākou ka ʻalalauā hōʻailona o ka mea pakalaki maikaʻi ʻole kēnā. Pehea ka, kou manaʻo, pololei paha kēnā ʻo ka ʻalalauā? Kēlā iʻa ʻulaʻula, ʻeā? No ka mea, nuʻu i ka poʻe mai Hawaiʻi a Kauaʻi paha, Niʻihau paha. Kauaʻi, ʻe. ʻE. A, a, e, iʻa ʻāweweo. ʻĀweweo, ka pēpē, Yeah. ka pua. Yeah, ka ʻalalauā. Kuʻu ka paila, mau Ke miliona. Kauaʻi, yeah, but i, ʻo Miloliʻi, ʻaʻole. ʻAʻole loa. Yeah. Akā, hoʻomanaʻo ʻoe, ʻelua makahiki aku nei, ua holo. Mai Hawaiʻi a Kauaʻi. Ua holo nui. Ua hopohopo mākou, pilikia ana paha, no ka mea, ka wā make o Liliʻuokalani ka mōʻī wahine, ua holo kēnā iʻa. Pēia pū me nā aliʻi, nā hala ka, ke aliʻi, holo pū, a? Hoʻolohe ʻoe, ua lohe ʻoe kēnā ma mua? Yeah, ua lohe nō wau, yeah. ʻO kaʻu iʻa punahele, kaʻu iʻa makemake, ʻo ka lainihi. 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 ʻO ka nabeta. Oh, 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 okay. Lainihi, yeah, okay, okay, okay. Lainihi, nabeta. A mea kēlā no ka hohonu. A like me kou walaʻau ʻana me kākou, a ua hohonu, a ua ʻono, a ua miko nō hoʻi kou walaʻau ʻana me kākou kēia ahiahi. E huikala mai iā mākou ko mākou. Hoʻo, hoʻo, hana, hana ʻino iā ʻoe ka haʻi a e hele mai kēia pō a walaʻau ma ka TV a pehea lā akā mahalo nui loa iā ʻoe. Kala mai, ua hala iho nei kēia hola. A ʻelua paha minuke i koe a kani ka hola a pau mai nei kēia ahiahi. A mahalo nui loa, mahalo hou iā ʻoe i ka hele ʻana mai me kākou. A ʻAnakala Keliʻokekai Paulo, kono kēia iā ʻoe inā makemake e hele hou mai kahi manawa kūpono, hele hou mai. A hoʻomaikaʻi iā ʻoe. Mahalo iā ʻoukou. Yeah. A kali mai, you know, ʻaʻole ʻike wau e walaʻau Hawaiʻi me. And poina too. Yeah. Ke manawa. Oh, ua holo maikaʻi kēia holo, holo wikiwiki. Ua hana maikaʻi nō hoʻi kēia. A mahalo iā ʻoe, a na ke Akua e alakaʻi iā ʻoe kou wahi i Miloliʻi, a hoʻoikaika iā ʻoe i ke olakino maikaʻi hiki iā ʻoe ke hoʻomau i kāu hana maikaʻi, a i kāu hana lawaiʻa a me ka noho ʻana ma ka hale mālama i kou ʻohana pēia pū me kēnā. No laila, noi ana wau iā ʻoe e Mele inā hiki iā ʻoe ke hoʻokuʻu iā kākou me kahi leo pule. Hiki nō. A e hoʻomalu kākou. E ke Akua, kāhea aku i kō inoa. Mahalo kēia hui ʻana o kākou i ia ahiahi, mahalo no nā kanaka nāna mai iā mākou i ia polokalamu o Mānaleo. A e ʻoluʻolu e ke Akua, e hoʻopōmaikaʻi i ko mākou hoa kipa i ia ahiahi ʻo Walter Kealiʻiokekai Paulo, i ka hōʻike ʻana, ka walaʻau ʻana, a e pili ana i kona noho ʻana ma Miloliʻi, kona ulu ʻana a nui, ka lawaiʻa ʻana, a me nā ʻano mea like ʻole a pau. Nāu nō e kau i kou mana ma luna ona me kona ʻohana, ma luna o kākou a pau i kēia ahiahi. E ʻoluʻolu e ke Akua, e kōkua alakaʻi kūpono iā mākou i ko mākou wahi kūpono nō hoʻi. E ʻoluʻolu, a hiki i ko kākou hui ʻana o kākou e hoʻopōmaikaʻi iā mākou pākahi a pau, nā kānaka o kēia wahi hana, a, a me nā kānaka ʻē aʻe e nānā mai nei e hoʻonanea i ka leo o nā kūpuna, e ʻoluʻolu e hoʻoikaika iā lākou pākahi a pau. Ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo, kēia ko mākou leo pule iā ʻoe. ʻĀmene. ʻĀmene. A mahalo hou i ʻĀmene. kēia lei. I ka wā ʻōpiopio, māua noho i ka kahakai, a hele mākou e hana kekahi mea ma ka kahakai. Akā, ma laila nō koʻu ʻohana hana i Niʻihau, a laila au e ulu ai. Hele ke kula, hele kahakai, hele pāʻani kinipōpō, hele kau lio, hele ʻohi pūpū. Nui nā hana ma Niʻihau. Hoʻolohe ʻoukou inā e ʻōlelo mai lākou he paukū a kā ʻoukou no kēia.